DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Hala, nag-uuldot na tatabunjing ang payo ni Jose Mari Chan. Nagpaparamdam na naman po si Jose Mari Chan. Primera dia ngunyan kan bulanin Agosto. Lunes kami po mina respetar giraray sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Kasabay ang pagpagirumdum na sana po sa paghampang takan kaaldawon asin kan semana. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagba-birthday. Tingog kan banwaan nag-imbitar man na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30. Manta nga ang mga misis dyan ng tahanan naghanda na kan pangudtuhan. Sasabayan mi kamo sa paagikan pagbutua kan informasyon katuwang tadyan si Pading Jomar sa 1st District. Sa 3rd Distrito si Compadreng Jimmy Nasalita. 2nd District Pading Al Armario. Katuwang si Ans Galero, Luens Barcena, Buda si Joshua Pino. Sa Manibela si Henry de Boy Mata. Sa Control Technical sa radyo, sa broadcast mitabi sa AM band. Ang samuya mismong Chief Technician si Ramir Tatabunjing Tanay, the big man in the house himself. Sa newsroom, siyempre, nagtatarabang-tabang dyan. News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Sa padagos pong sumada lokal, asin pag-abangkan mga istorya nasyonal, internasyonal, na dapat niya itong maaraman, asin masabutan. Sa production center, si Angel Mustasan, sa muya pong Anghel, ang AM kang DZGB, Angel Mustasa. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi, sa internet worldwide, sabay po yan ha. Sa radyo, igwa kami sa AM band, traditional radio. Sa internet Mantabi, worldwide, netwide, in high definition po yan. Full digital stereo broadcast sa internet, online, netwide, worldwide. DZGB News Online, buda sa YouTube. Si Tricia, buda si Dexter. Huha! Ako mampon sa indong servidor sa radyo, an sa indong kairibanan. Ang Public Information Officer ng Bayan sa Pangarangkan Tropa, ako po si Pio Fernandez. Soltero yan. Garantisado. Pero praktisado. Sertifikado. Maray na aga sa gabos na teachers na naghahanda na ka na face-to-face classes ha. Sa gabos na taga DepEd, asin sa gabos na yaon sa Commission on Higher Education, tertiary level gabos, private na schools, pampublikong eskwelas, nagpapaparang na tabi. Nagkaperang aldaw na sana, face-to-face classes na po ha. Sa gabos na janitors, na sa tuyang barkada, security guards, sa inman kamo nakapwesto. Sa gobyerno o pribadong establishmento, sa mga negosyo. Nga sales ladies, kumusta kahera? Kumusta ang amig niya tong nasa Puwersas Armadas kan Pilipinas? Buda suyaon man sa Philippine National Police. Barkada niya itong mga pulis, mabuhay ka mo.
Gabos na para uma, para sira. Sa inman kamong lugar kan Legazpi, dyan sa sentro, good morning. Kumusta tabi palan, Madam Pilar Akende, dyan sa Gold Street, Buda sa Good Luck Novelty. Kumusta ka mo dyan? Ang mga relos Buda Alahas, dia primera klase. Try na agad tabi sa Indo dyan, Madam Pilar Akende. Siyempre, sa satuyang barkada, Sir Ato Lim, nako Sir Ato Lim, na the best na amigo man ini, makonsuelo sa naman na permi. And yaon siya sa padago sa pagantabay, as in pagsuporta sa DCGB ano. Diyan sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga, diyan sa may Saudan ha. Diyan palan sa Daraga tabi. Pag alas 7 nin pagkabanggi, sundo alas 5 nin maagahon the following day, sarado ang T. Perez Street. Uyan bagang tinampo sa gilid kan saod na natutumbok ang munisipyo, Budaso Plaza. Sarado yan, tanganing mataawanin buwelo itong so night market, so pagbagsak bagakan gabos na tienda dyan, apwera kan sira budakarne, bararatuhon dyan, matanga sundo umaagahon, buwelo kamo dyan. And kung iguman ang gandi nag-agi dyan na bihikulos, mata-traffic, buda mabubugtak sa peligro an pedestrians as well as itong suparatyenda buda para bakal. Kaya sa sarong orden na ipinagpaluwas ni Alcalde Baldo, ni Alcalde Awin, pig sa sarado yan, and ang traffic from 7 p.m. to 5 a.m. the following day, yan na Kalya Rizal, two-way iyan tabi sa Daraga ha. Yan. Good morning tabi sa Indo dyan kay Sir Ato Lim, mabuhay tabi ka mo. Sige, ang sa kuyang numero 0961-759-0888, that 0961-759-0888, smart, and sa Globe 0926-0156-020. Text lamang tabi ka mo ha, pakusog buot man lamang tabi ha sa muya digdi sa programa. Bueno, paaram na baga tabi digdi sa kinaban, nasa ikaduwang buhay na. So sa tuyang dating presidente, one of the controversial political and military men sa Pilipinas, the late President Fidel Valdez Ramos. Yan. So nagadan kaso nakaaging aldaw sa edad na 94 anyos. So very instrumental baga si Presidente Fidel Ramos. Ang sabi nga ni Congressman Joey na Salceda kan segundo distrito kan Albay, saruyan si Presidente Fidel Ramos sa nagpundar kan economic stability kan Pilipinas through investors confidence. Iyan ang pahayag man ni Congressman Joey. Nakasaro iyan, in fact ang pahayag kang kongresista saro sa naka-impluwensya sa saya na magdalagan sa public service, iuning si late Presidente Fidel Valdez Ramos. Saro siya sa pinagkukuhaan ka ito ni wisdom economically, and pinag-abisuhan ang presidente, sundo na yun na nga ni iyan. Nagdakula ang oportunidad na maglaog, asin buminutwa ang oportunidad na maglaog sa lado politika sa much higher claimor of public service, si Congressman Joey. Yan, in-establish, ang sabi ni Congressman Joey, na istabilisar ni Presidente Fidel Valdez Ramos ang pagpundar ekonomiya, ibinalik sa investors confidence, and we swam through, nakalangoy kita sa difficult times, especially itong so financial crisis baga na nag-agi sa bilog na kinaban, especially yung Asian crisis. So nakapundar ka ito ni Maray ang economic grounds kan Pilipinas because of the work ethic
statesmanship and professionalism ni dating Presidente Fidel Ramos, which igwa pa ning to a certain degree blood relationship, ano bang apod kan, consanguinity or affinity, ito bagang so nakaayon sa familia because of marriage sa mga relatibos, tasaro sa kapamilya ni Congressman Joey na agum an kapamilya man kan mga Ramos na Leti Ramos Siahani. Yan. So, iyan po ang sitwasyon, ang impormasyon manungod man dyan tabi, pakikidumamay man kan bilog na albay sa pagmumundo dahilan sa pagkagadan ni President Fidel Valdez Ramos. Yan, tabi. And talking about Second District of Albay, may nagaparaharapot sa tuya bunjing at this early aram nindo ang mga tao is interested primero nag-adang-adang bagaso eleksyon sa Disyembre ngunya na taon sa SK Buda sa barangay. For all legal intents and purposes, dagos iyan. Tadai pa man baga ninlay na aprobado sa Kongreso, aprobado kang presidente, permado na minakansilar kan eleksyon. Kaya baga nagparehistro so COMELEC kan gabos. So nagsaralida nin pangaran, nagtransfer ning residence, urog itong so SK na maboto na sa nag-adang-adang na eleksyon sa barangay. So for all legal intents and purposes tabi, lawos iyan na eleksyon. Igo baga paano lang itong so pinagasabi na bill o lakdang sagkod pa man sa natabi iyan dyan sa na iyan sagkod na dahi pa na pag-urulayan and dahi pa na aprobaran finalmente and dahi pa nag-take effect ang sarong lay na minakansilar kan eleksyon sa barangay sa Disyembre, diretso on election tabi for all legal intents and purposes. And perming na paghururunan iyan na eleksyon sa barangay, permi man na o nambitan digdi sa Albay ining sa second district Ngaya what will happen sa second district? Aramta naman sa nabaga padagos na sa segundo distrito Kanalbay, si Congressman Joey is in his last 3 years sa termino niyang ini as congressman. Susugdo man sa nakapalaman baga sa satuyang konstitusyon na igwaning 3 terms sa nabaga na limit, itsabihon na 9 years na pwede kang magkaput ng pwesto pagkatapos kan eleksyon kung nanggana ka sa congressman So diretso ni Congressman Joey. This will be his last term as congressman, so 3 years basado sa konstitusyon Now what will happen, siyempre pagtapos na ang turno kang congressman, magiging abrido ang oportunidad para sa segundo distrito. Take a closer look at it, tabi hilingon nindo. Now pagtapos kang turno ni Congressman Joey sa second district of Albay, it will be an open sesame kumbaga sa political players digdi sa satuyang probinsya, lalong-lalo na sa segundo distrito kan Albay. We still don't know the options kang satuyang good congressman from second district, pero ang sabi kan iba, it all points na mapasiring sa Kapitolyo Giraray. It's his fallback position ang Kapitolyo. Aramta naman sa nabagatabi na kan kinaputan kan congressman ni Congressman Joey ang Kapitolyo, so much so na-invest na maray sa dalagan kan lokal na gobyerno, sa lado kan ekonomiya, ang ininutso disaster resiliency, gulpi bagaso na ipundar na policies na napakinabangan as in nagagamit sagkod ngunyan in terms of disaster resiliency is concerned. Sa panahon ni Congressman Joey, ito bagang so zero casualty and all other accompanying policies, climate change, disaster mitigation, preparation, response, rehabilitation, diyaon yan gabos. In fact, naging modelo ang Albay, bako sa nasa manlain-lain na lugares kang Pilipinas, kundi mas sa iba pang mga nasyones. Naiimbitaran nga ni kaito si Congressman Joey, kung bakong si Congressman Joey,
si Dr. Cedric Daep ang apse mo na magpresentar kan mga policies, practices sa ibang nasyones, as in pinagduduplicate, pinagre-replicate yan kan ibang nasyon, maski sa Japan, sarong abantidong nasyon, pinagduduplicate sa tuya digding disaster resiliency program na ipinag-instilar kang kongresista, kan siya pan gobernador digdi sa Albay, and dakul yan. So second term man ni Congressman Joey as governor kay ito, igwa maning naipundar sa ekonomiya, then na ikatulo so sa edukasyon, gabos tabi yan, So for all political purposes, ang dakulao na chance is Congressman Joey will be sabi na nga ni, going back sa Kapitolyo. Yan. Tama sa inman, dahil mapupwede siguro sa Ligaspi o dahil man mapupwede sa Daraga. Pero dahil tapaisi, everything is fluid, tabi pag-abot sa politika. Now, di siyempre open ang second district. So what will happen? Sabi ta nga ni, it will be an open sesame sa gabos na mga political players digdi sa Albay. Now, take a closer look. Konsideraron taan ako Bicol. Sa ako Bicol, ang yaong baga dyan na nagre-representar kan party list sa Kongreso is no less than Congressman Saldico. Yan. And he is the chairman of the most, if not one of the most powerful and influential committee sa lower house, Budget and Appropriations. Yan. Siya ang nagkakaputkaan ko niyan because of his close pagiging close ally and pagiging kasabay-sabay ni Speaker Martin Romualdez. Yan. So sa rupang kongresista niya to, si Abogado Jill Bungalon, Deputy Senior Majority Floor Leader. Diyan sa Ako Bicol, siya ang Deputy Senior Deputy Majority Floor Leader. Duman sa Kongreso. So, pira ang turno niyan baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. is 6 years. Okay? Sa 6 years na iyan, si Congressman Saldico, with all possibilities, idediretso yan tatabonjing ang Ako Bicol. Taday mapupwedeng bayaan man ni Congressman Saldico ang Ako Bicol, as in day mapupwedeng talikodan man ni Congressman Saldico ang tiwala man na ipigtao sa iya kan liderato kang Kongreso bilang chairperson kan Committee on Budget and Appropriations. So sa madaling sabi, sindot-dot ang Ako Bicol sa pagka-congressman kan second district. Bagaman sila mabalik sa Kongreso under the flag and under the machinery representation gamit ang Ako Bicol. Di pwedeng pabayaan iyan. And aramtaman sa nabaga na Ako Bicol baga is mahamot both sa saindang track record politically sa pagpasar nin manlain-lain na leyes and sa saindang community outreach program. Iyaon baga na Ako Bicol. And di man pwedeng bayaan kan sarupang kongresista kan Ako Bicol si Attorney Jill Bungalon ang trust and confidence na ipigtao man sa iya kan liderato kan Kongreso na bilang Deputy Senior Majority Leader. So sa madaling sabi, ang Ako Bicol sindot-dot kan second district of Albay. Takon magbalo sidang maglaog bilang congressman kan second district of Albay, mapapabayaan ang Ako Bicol. So medyo out na muna dyan ang grupo ni Congressman Saldico. Now, si Congressman dati Pido Garbin Jr. baga nagkandidato pagka alkalde kan siyudad na pierde sa eleksyon. Pero bear in mind, igwa siya nin election protest recount. Nangunyan nasa COMELEC na tabi. Okay. So halimbawa, ipamugtakta moving forward, hypothetical, magdiretso, may speed up ang recount kan ining suprotesta ni Congressman Pido Garbin Jr. sa pagka-alkalde. Which day taaram pwedeng
mamantinir ni Mayor G. Rosal ang pagka-alkalde or pwedeng makuha ni Congressman Garbin. Remember, ang ipinag-file ni Congressman Garbin is protest. Kung in kaso ganahon ni Congressman ang protest, bako man na subi si alkalde ang matukaw, bako man na si Bobby, it will be Congressman Garbin. Hypothetical lang ini, Congressman Garbin. Bako? So, sa madaling sabi, sindot-dot na naman si Congressman Garbin kan second district. Bako? Saro sa mga political figure di Albay. Sindot-dot siya kan pagka-congressman sa second district. As of now, tabi. Ta siyempre itong pinag-antabayanan ta. So election protest niya kontra kay Mayor G. Rosal. Na daita aram kung ano magiging resulta. If ever naganahon ni Congressman Garbin, he will be sitting as mayor. So day siya pwedeng magdut-dut pa sa kuan sa second district of Albay. O si Governor Bichara naman going naman kay Governor Bichara dai makita ni nadadangog pabaga kung anong magiging plano politikal. Ano? Taka itong sunag bibiri lang na baga aram ta naman sana si dating Governor Albichara haloy na sa politika niya ng ininouts kang politika sa birilangan pa sana niya na kung si sayan magana kung si sayan mapiperde kan itong sunag bibirilangan baga kan nakaaging eleksyon ang sabi mga nakaabot sa tuyang istorya so mga dayupot man na amigo ni Governor Bichara kay ito nag-oro istorya o sige na ngayon mag-oro istorya na kita let's ngayon celebrate my political retirement. No, gustong sabihin dai na ning intention pa asob now na magbulta naman sa politika. So open ang second district of Albay. And data man aram kung sisay data man aram sa grupo man nara Congressman Joey kung sisay an papadalaganon diyan, it may be Giselle na Salceda or kung sisay si Kaloy Nabaldo kan kamalig inda ko sa natabi may mga uring-uding man day ta isi tabi and saro pang Kaloy si Kaloy na Loria Cal 2025 Kaloy Andes Loria which naguburuto mambagaan istoryang araw kaan pero sa tuyang paghihiling manunungod yan sa kay Kaloy na Loria Kaloy Andes Loria CAL 2025 ang kaputan na yan, if ever bagaman agad madalagan o day, pagka congressman kan second district, is an open-ended question. The possibilities are all there. Pwedeng iyo, pwedeng dai. Tanisita ka yan, diit man na nag-build na kan, kumbaga, political machinery and political, kumbaga, eventually political empire kumbaga ang grupo man ni Kaloy na Loria. Tahilingon mo iigwa man ni kapabilidad man kung paghilingon may kapabilidad si Kaloy na Loria. He is a friend of the major political key players digdi sa Albay including ang saro sa political patriarch digdi sa Albay si now Mayor Itay Nando Gonzales Canligao, dating gobernador, dating congressman. Dating gobernador kang Albay, dating congressman kang 3rd district. And Congressman and the Mayor Nando Gonzales is one of the go-to men pag-abot sa politika para gadaning suporta. And pag iyam po minatabang, ako imposibleng daimang kaan pwedeng tabangan man si Kaloy na Loria in kaso. Because ining si Kaloy na Loria, buda ining si Mayor Nando Gonzales kan Ligao City, iguning hararom iyan na pag-iribanan both political and kung ano man na pag-uristorya lalong-lalo sa politika. So dahil mapupwedeng pabayaan man na ni Itay Nando Gonzales. And Itay Nando Gonzales is an influential person in so far as ang pagkumbinsir as in swing vote is concerned. Ili nga si Kung Didi nga ni Ibagao. So kan primerong termino ni Kung Didi paggana waswaso kalaban, ikaduang termino dahil nang luminaban kay Kung Didi nakabredo kan kan 3rd district dahil na bagang luminaban bago it is because yan si Itay Nando na Gonzales one of the key persons na yun na nga niyan iguaning political touch padigdian influence Albay. In fact tinabangan si now Governor Noel Rosal gulpi baga sa swing vote na dinara a pabor kay Governor Noel Rosal. Bako
So iyan po tabi. Andagong ta bata ining kung hilingon mo ining second district of Albay digdi sana sa Legazpi ang mga Andes halawig ang pusod kayan kumbaga mahiwas ang pamilya ka antabi Andes clan and uyan sabi ta na nga ni baga ang manungod dyan sa kay Kaloy na Loriang is an open-ended question sa kudngunyan tabi yaon sa naman the option is still there, the option stands tabi. Hindi hilingon taan mga kuangkaan, ang mga masurunod pang kabanata. So, yaon po, igwa na. In fact, ini man na si Kaloy na Loro, igwa ininin connectiones man sa mga politiko, ang pag naghuron-huron, they know the in and outs of politics, the place, ang kawat kang politika digdi Salban is not new in politics ining si Kaloy na Loria. So yan po ang kuanggaan. So andangog ko igwa namanin padiit-dit kumbaga na pagpreparar in kaso tanganing sabitan nga ni baga the options are still open-ended in kaso malawos handa ang grupo man kayan. Tabi ni Kaloy na Loria igwa na nin makinarya nagadidiit-diit na nagpupuo na ngunyan siyempre natanganing daay ka man baga mataraka if ever buda siyempre ma-determinar man ang kan mga tao niya man so tawong masabay man till the end kumbaga in kaso igo ang sitwasyon na ayan tabi sa second district of Albay insofar as ining siguro po man ni Kaloy na Loria is concerned. So yan po tabi ang sitwasyon man ta na itapaaram ini pa anong barangay elections saruyan sa mga posibleng jumping board kan nag-adang-adang man na eleksyon 2025. Tadyan ipupundar kan mga leader politiko an sa indang mas base sa mga barangay. Yan. Kaya lang medyo maguro gastos iyan. Kaya siguro so nagkakaper ang mga congressman o dakol ng mga congressman tibaad pumabor na daingon ng barangay eleksyon ta nagkagarastusan ba ka nakaking eleksyon ngunyan magastos ka andyan siyempre sa imong mga leader barangay man tabi po okay so nalatun taman kung ano man halimbawa sa grupo man ni Congressman Joey kung si Isay man an kumbaga siyempre day man matugot man ang kongresista na susaya man na ipinundar man na political service dapat maipadagos man within their circle man tabi di tarang baka si Giselle an ipadalagan man po tabi dyan we do not know so yan po tabi ang second district of Albay will be open pag-abot kan 2025 na eleksyones tabi Oras Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang Cobra, lakas ng #1. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Bimig Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo?
mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Takaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis panat sa kulog kan payo. Baghat. Kulog kan hawak. Asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang non-meat shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa non-meat shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado.
Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga National Board top-notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo. Ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kayo ba
ay KSB, kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na, bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tata Bonjing. Good morning dyan kay kumpadreng Noel Manalo. Pading Noel, salamat tabing marahay. Hali ako duman kasu hapon sa Globe, kundi day ko naabutan si Madam Arya, si Ma'am Arya, pinag-appointment akong 11:20. Udto, niya sa kata may pinag-asikaso kita, day na ako nakabultada duman, Salamat tabi kumpadreng Noel ha sa pag-asiste. Baysa na tapag maduma naman ako, paisihon ta katabi, Yan. Kumpadreng Noel, thank you so much. Tayo ni kayang Globe ko, nagproblema na. Magkataning kami paminsan, piga-apodan ako, ang attended or cannot be reached. Pag ako naman nag-apod, unattended man sa piga-apodan ko. Pagkatapos ang mga text paminsan, haraluyon mag-abot. Kaya pa nag-istoryahan man kami, halimbawa, kan kahurong ko, nadadangog ko siya, pero ako, day niya nadadangog. Or day ko siya nadadangog, pero siya nadadangog ako. Muna kami naputol na sa nang bigla, tapos nagkurok kabayuan signal sa Mario Joseph naman, naan sabi duman, ma-back up da akan mga number niya. Dahil pa man ako paano pag-back up ka ni Tabi Angel na mga number na back up, alaga naman na mas maray na magpahirahay ka sa SIM card libre man sa nagidano kaysa mabakal na yung cellphone mo na
Kaya lang maback up daw na kay ning mga number ba mga narinta ayun na sanan gibuhon ta. Mas barato ito ta. Malang cellphone tatabunjeng. Ang sapatos ta nga ni naguldot nan muro sa wala. Naguldot na sa pinakasadit kong muro sa walang bitis. Ang sapatos ko. Rulo na. Sus na pagtios. Pero day bale, basta buruhay. Fight kita. Maray naga kay Madam Babes na Arancilio dyan sa San Roque. Good morning tabi sa Saindo dyan sa San Roque, Legazpi City ha. Buda dyan man sa Victory Village, mabuhay ka mo dyan. Manay Selma, kumusta na ka mo dyan? Buda ki Kapitan Joy na bahoy kan Victory Village 27. Kumpadre Al, buhian mo na. Yes, maray naga pa din na buhay liwat nagadan giraray an weteng digdis albay. May nagtama na naman. Na buhay na kuta kan sarong simana baga. Nabuhay. Latest bagang tama so 29:31. Tapos nagadan giraray na pundo. Ay gong dain ariglar. Tama pa din. Yan ang sabi na nangyari. Kasarong simana, pagkatapos na nag-operate ni nagkabirang aldaw, pinapundog ila yun, taan sabi, aligado, may politikong dainariglo, may official kan pulis allegedly, may iba mandang media na maribukon tulos, na ang bottom line, ariglo. Dahil na plancha. Oo, kaya... bata may mga gibo-gibo ba ka ang padan, iba? Ililista kong sisay-sisay na ngaran. Dahil man nakaisi supiglista. Na makabiktima kita kaan. Uning mga sa imo. Dahil kada kakaisi, gagamit so ngaran mo. Isisumitir duman sa mga nasa operator. Ika nga, dahil ka. Iyon ang gibo ka ni ba dyan ng mga sindikato? Ako na nga yung bahala kaan. Umasumitir ng lista. Yan, bako sa nawiting ba de? Pati uyang bagang pula-puti. Pati nga ni tupada. May nagagamit kan ngaran. So tupada. Pati nga ni CIDG, gigamit ba kay ito ang ngaran kan CIDG? May naaraman kita kay ito. Tupada dyan sa surda party pa de. Pigagamit so ngaran kan CIDG. Pigagamit so. Tapos nagduman sa bangko, nasupa kaisi so CIDG, mani pagkaisi. Totoo yan. Kaya yun, sa waiting, iyo maninin mga iyo maninin na naman ngunyan. Nagburotuhan na naman sa mga sindikato. Pero may day daw na ariglo, kaya pundo. At kung matatandaan tabaga kan mga 2 weeks ago garo ito na ibareta kabaga sa imo na nag-operate naman dyan sa parte kan Sorsogon. Tapos? Nagkanayap digdi sa may boundary kan Albay. Kasaro si Mana, luminawag na kuta sa Legazpi. Iyon na kuta na. Oo, may dunong ibig-31. Nabuhayan man kuta dugo sa mga Koreadores. Sa mga koreador. Kundi, dahil daw nariglo, may dahil nariglo. Oo, niyang pundo gila yun. Pero ang aldaw man ito? Sorry na, tulong aldaw man. Testing mic gayon. Testing mic, tama. Sige. Ako niyan, sa bagay sa mga koreador man, tirios ko niyan lalo na. Revisador. Revisador sa mga nagkikirinabang man dyan. Tayo na nangyari dahil panariglo. Sabi, iba na ang bangkero, bako na sudate. Manila base, pero may mga coordinators man digdi, kumbaga may mga pagkitiwalaan man digdi sa lokal. Yan. Na dapat ariglon mo na. Ang gabos,
para planchado ang operasyon. Kaya gulpin naman ang mga online broadcaster ka ini. Ay, ito to yan. Oo, gulping mga online. Oo, minsan sa mga tunay na media, gilid na sana. Nako. Oo, may mga nagtransact. Online ngayon ako, boss. Ambi da kun manggamit pa ni nga rin uning lista nga sak unang bahala diyan. Ako na yung bahala dyan. Napatubod ba sa operator? Saka. Oo, rimate. Ay nako sige. Yan ang buhay ta. Yan ang informasyon. Digdi sa lawas. Alam Mario, thank you. Waiting na gadan. Waiting na buhay liwat. Waiting na gadan giraharay. Duman kita sa Premier Distrito. Kumparing Jomar, Diyos Maraynaldo Mantabe. Salamat, Parimpio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, imbis na magalangkaw ang kahirasan o national allotment ang syudad kan Tabaco sa masunod na taon dahilan sa ipig sabay na pag-aatabi sa koleksyon ang sa customs asin iguan naman ang kahirasan ang mga LGU mababa lugod ang kahirasan kan syudad kan Tabaco ini ang ipinahayag kasubago ni Mayor Crisel Agman Luis sa sayang paliwanag sa tumangan kan mga empleyado sa ginibong flag raising ceremony. Sinabi ni Mayor Crisel na nagabot na ang kwintada kan marireceibininda na allotment o itong kahirasan mababa lugod ni 129 million para sa taong 2023. What happened? Ini dahilan ta sukwin ang kwintada pa lang kayan tade na pinag-alokar iyon sukwintada pa 3 years ago so collection years ago. Iyon. Di hababa. Ano? So national allotment kan Tabaco para sa 2023 ang kwintada halikan 2020 o koleksyon kan 2020. Sinabi ni Mayor na kan 2020 halos gada ng ekonomiya kan bilog na nasyon halos na yung mga koleksyon kaya di malas na napasabay man ininang Mandanas ruling kung saan dinagdagan kan nasyonal na gobyerno nin obligasyon ng local government pati mga gagastusan pero so kahirasan nagbaba dahilan tamaluya sa koleksyon kan 2020. So ano nangyari sa 2023 sinabi ni Mayor duminakulo ng sa indang gastusan dahilan sa Mandanas ruling nagbaba so para gasto na tinao ka national government. Yan. Dahilan kainidakul naman sa sakripisyo. Sinabi ni Mayor, na-carry ba sa mga sa sakripisyo, iyo ang mga project and programs kan lokal na gobyerno kan Tabaco na dahi man naghihiriro na. Aralio na dayan, pwede man ang mga sakripisyo itong sa mga ayudang pinagtataon nila sa mga barangay, asin man, masasakripisyo man ang mga empleyado. Nako. So sa mga assistant sa mga barangay nadaiman pikukua pa-liquidated sa mga enot na nakua yan po sa mga pwedeng halion sana kung dahil naghihiro non-performing nakakakuha share tapos daiman na-utilize so aron po ka nang gigibuhon ka po tapos po na magiging problema ta may mga pag-iigpit ng sunturon ang isa po sa mga apektado ay ang mga empleyado kaya warning ka na po so mga sanay sa time in tapos mga harali tama po ang enot man na mahahali. Si Mayor Crisel Agman Luis kasabay kay ni in-advise niya naman ang mga department heads na nagigiribukan budget ngunyan na i-adjust na sa indang budget babaan na sigurado man sa ngayon na apektado yan kan maluya man na budget kan Tabaco City sa masunod na taon. Okay, kumpadreng Jomar,
what if kung maglangkaw naman so collection kan aduana sa customs saro sa pigkukuhaan basado duman sa mandanas ruling, magakaigo naman ning readjustment parang correlative ma-readjust naman sa budget kan syudad over? Daiman pa dita kung maglangkaw ang collection kan customs ngunyan ma-implement ini sa LGU after 3 years. Ay, haloy. Kaya gulpi so tama kan pagbaba kan collection kang aduana takan COVID ining economic transaction na gulpi 3 years ang latak. Roger Ronda. Nako, kasabay na duman so sa barangay na asistensya kan lokal na gobyerno na kung man nakakaliquidate so previous na mga kinuakan barangay sa na assistance sa city ihungo na kan city so sa indang masunod pang assistance naman. Roger, kulang na nga na ang budget. Nag-expect na maglangkaw ang perasan kan tabako o kanarin man ang lokal na gobyerno after 3 years after na magbalik ining dalagang kan ekonomiya kang nasyon. Ay, haloy. Padi, kung 3 years, tapos naman si Mayor Luis Trujan sa kwan. So talagang within the term, mahigpit sinturon, ano? Oo. O pati 2020, ang 2020 na gadan sa ekonomiya, iyon i-apply duman sa 2023 budget. Iyan. Pag 2024, ang budget naman duman na kairasan basado sa collection kan 2021. Maluya pa man sa ekonomiya. Maluya pa Kunyan pa man sana ng 2022 pa din nagbabalik so dalagan kan ekonomiya kaya yung hari-hari pag 2025. Yan, ngun yan. So mga empleados na ma-time in tapos ma-time out, sina nang i-out mo na lugod. Inot na nga ka mong ma-out. So mga minataray men nga dyan tapos minarali. Inot man ka mong magkarali. Sige. Iyan pa di ang paliwanag bilang antisipasyon na kan lokal na gobyerno paliwanag ni Mayor Criselan Lustro bilang antisipasyon kan maluya na magiging dalagan kan budget kan Tabaco City bakulang kan Tabaco City sa bilog na nasyon ngunyan o sa maabot na taon. Roger. Nabreta, Jomar Mian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar. Yung mga istorya hali dyan sa siyudad kan Tabaco. Pag himay-himay yung tama niyan tabi within the program o time permitting or sa maabot pang programa duman man sa hapon tingog abicol target. Kumpadre Jimmy, standby muna and ads mabareta muna budamahan na buhay kita. We will be right back. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync, ascorbic
acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 263 na mga eskwelahan ang nadanyaran kausakan makusog na linog sa Norteng Luzon kanakaaging simana. Sa pinakahuring update kan Department of Education Disaster Risk Reduction and Management Services, nasa 706 na mga classrooms ang partially damaged, mantang 451 ang totally damaged. Pinakahalangkaw na bilang kan mga apektado hali sa Region 1 na nasa 2,860 mga eskwelahan, mantang ang Region 2 igwanin 2,506, asin Cordillera Administrative Region na igwanin 1,839 na mga apektadong eskwelahan. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po sa Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Cobra, lakas ng #1. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa tuyang nutrisyon, immune defenses, asin pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock.
Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampalok, mas masarap. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much sa Tata Bunjing. Buwalta na kita sa ultimong kabtang kang programa ngunya na Lunes. Kumpadreng Jimmy, i-connectar ta ang linya sa imo diyan sa Tercer Distrito kan Albay. Kumpadreng Jim, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat David sa mga dagdag niya itong bareta. Dinistinohanin dakol na pero sa hali sa Regional Mobile Group. Maniobrada kan Campo Simeon Olaan, mga kabubuldan kan Libon. Kung sa napwera kan movement kan Libon, pinagiro man abot 90 personahes kan RMG. Ipinasi ini sa Harigi Detachment mantang oras na maplan sa Nagabos, iwawagas ini. Barangay Mulos-Bulos, Makabugos, asin sa Pantaw. Yan. Oho. Army, pinangunya na nagtatabang-tabang kung matatandaan haros sunod-sunod ang mga garadanan baga sa mga isolated barangays kan Libon, Pigbabadil, magin barangay official, pati estudyante na damay, uminabot sa punto na nagharali na sa mga barangay ang mga residente sagkod na haros sunod-sunod sa mga papod na meeting, Municipal Peace and Order Council meeting, Sangguniang Bayan, asin sangunyan, haros kung matatandaan harali na sa mga tao, may nagiripakwar, and ngunyan, mahali naman si Libon PNP, Chipa Arthur Tagtag Alagad, pasalamat ini, dahilan sa masarong bulan na, dahil na nautro sa mga shooting incident, dahilan sa pinakusog inda na mga checkpoint asin operasyon, sa mga barangay na igwanin mga pinagsasabing atrocities ki mga armadong persona, and ngunyan piglalauman na sa puwersang ini makakabalik na sa normal ang sitwasyon kan pasiorden sa nasabing mga barangay sa Libon. Opo, kumpadreng Jimmy, tama so pangdadangog ko. Militar, Buda Police, tabang-tabang na over? Roger. Okay, tapos idinistido diyan sa tulong critical na barangay na yan, Mulos-Bulos. Ididistino pa sana, pero may advance na nasa sarong lugar, 90 personahes. 90 personahes. Ang inisyal nayaon na dyan. Apira kan presenting dating nakadistino digde, mga pulis Libon, and sa mga pulis na yaon man sa sarong detachment. Okay. Hopefully, ma-restore na kumpadreng Jimmy so kumpiyansa. Kantawo, buda magkaigwa na ng peace and order dyan. Peace of mind tabi kumpadreng Jimmy. Ano po? Iyo yan ang objeto, and arang man kan mga barangay officials, magin kan ipinapod ini ng mga barangay officials sa committee ni Kagawad Idna sa Sangguniang Bayan sa Committee on Peace and Order. Rin ang deployment, sabi mo, 90 initial naka-ready na iwawagas na dyan anytime tabi, kumpadreng Jimmy? Yun kay outgoing Chief of Police Arthur Tagtag, ining 90, nagtatarabang na ini sa checkpoint sa Saindakan siya yaon pa siya, and nag-ooperate na ini para sa pagbalikan pa si Orden na 90 ini. Pero pigpaplanta pa sa mga detachment na bubugtakan, Mulos-Bulos, Makabugos,
EDSA Pantaw. Once na na-plan na, wawaragas na initabi pa rin. Nya, no. Buda so checkpoint, so detachment na establisher na dyan, kumpadring Jimmy. So, tig-recommendar kang NBI, tabi, over? Ayun na tulo. Ayan, okay. Kupurog ka na sa yan. Okay. Itawo. Yan. So, yugon mo kay tubaga, naghaharali na ang mga tao. May nakaistorya man ako, kumpadring Jimmy dyan, na may relatives from na, yan na mulos-mulos, yan na makabugos. Dahil na ning basta-basta para nakakalaog yan, matinda kang ice drop, ice cream, balon gabos, titigbakon ka, tadududahan ka. Mismo NBI nagpatanid na at your own risk na. Igun mo an. Pagkadangog tayo na NBI mismo ito nagkataram na enter at your own risk sa mga lugar na iyan. O pwede dahil ka magpara lagaw-lagaw dyan. Kung dahil ka man importanteng masyadong dumana dyan on, na konsideradong critical. Pero ngunyan, sigun kay Chief of Police Arthur Tagtag, medyo sa mga action kan PNP, Philippine Army, NBI, gari wala naman kapirangal daw na baga si Mana dahil na naman kaso nin atrocity sa Libon. Iyan, hopefully doro-diretso na iyan, kumpadring Jimmy. Sige. Okay. Ay, madali. Nata kumpadring Jimmy, si Chief na Tagtag, edidestino sa ibang lugar? Kuha na siya, pull out na siya, may balasahan mo niyan, Sudaraga, iyo, tama, iyo. Libon. Opo, iyo. Sige. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita din si GB News. Salamat, kumpadring Jimmy. Follow up yan, duman sa peace and order situation sa Makabugus, Buda ining mulos-mulos, Pantaw, Libon. Gunmuan tatabunjing for the first time in history sa satuyang broadcast live, ngunyan lang kita nakadangog na ang otoridad, partikular ang NBI, nagtaram, enter na at your own risk sa mga lugares na iyan. May nagkukontrol na grupo. Pag nakuha ka dyan, dudahan ka na espiya ka. Nako. Pag mata mo, gadan ka na. Sige. 15 minutos luminapuas alas 10 sa dalagan po kan tingog kan Banwaan. Iko nagtartama ng linya. Ans, Diyos marahin aldaman. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta bilang pakisumaro asin pakidumamay sa pagkagada ni dating Presidente Fidel V. Ramos, inanunsyo ni Gobernador Noel Rosal na ibubugtak muna sa half-mast ang bandera kan Pilipinas na pigagamit kan Kapitolyo Provincial, lalo na ang sa parte kan Peñaranda Park. Paliwanag kan Gobernador, magkakanigo sa naman na sa simpleng paagi maipahiling kan Kapitolyo ang pag-onra asin pagrespeto kan o sa dating presidente o kay dating presidente FVR sa pagikansiring na bagay urog pa na dakula ang naging kontribusyon kay ini sa satuyang nasyon. Mientras tanto, pig-inganyar kan gobernador ang iba pa mga opisina sa Albay na makisumaro man sa siring na pagpautob ni na half-mast. Sa ibong nalado, piglalauman na sa paagi man kang gigibuhong sesyon regular kan sanggunian panlalawigan kan Albay asin sanggunian panlungsod kan Legazpi, mapasar ni resolusyon ang magkaseparar o magkaibong na konseho para man sa pag-onra asin pagmidbid kay Presidente FVR. Sagkod no rin ang durasyon kan half-mast, over? Sa ngunyan, Sir Pio, pigahalat kung no rin ang interment ni Presidente o dating Presidente FVR saka man ililift so half-mast. So it's automatic arog ka ng sistema, pakalubong dispes naman ang pag itaas ka iyan, giraray duman sa puro kan flagpoles, Yes po, Sir Pio. Roger, sige. And tabi, Sir Pio, an-update man di sa Albay District, Hans Galero, DCGP. Thank you so much, Hans. Saro pa ang report. Yang pakikidumamay kan lokal na gobyerno. Nanungod lang, dating presidente yan And dyan, inda ko sana, kung dyan man sa libingan ng mga bayani, ilulubong si Tata Fidel na Ramos, Joshua, good morning man Joshua. Go ahead na.
Yes, good morning tabi Sir Pio, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Yaong kita ko niyan digdi Sir Pio, sa laog kan kampo Simeon Ola, sa satuyang personal na subaybay, kaining PNP launching kan PNP Enhanced Monitoring of Police Overall Wellness o ining pinag-apod nindang MPAW. Ining MPAW tabi Sir Pio, sa ining programa kan PNP Health Service, tangan inang mapangataman ang salud kan lambang mga PNP personnel, lalong-lalo na so mga personahes na iguanin mga comorbidities, iguanin mga kamatian, siring sa diabetes, hypertension, asin iba pa. Yes. At akod kay ni tabi Sir Pio, personal man na pinagbisita ni Acting Director kan PNP Health Service, Police Colonel Jezebel D. Medina, ang Police Regional Office 5, asin na nagtao ininin sa iyan man na mensahe kung sa yung tinawan doon sa ini na saro sa pinakadakulang objeto kan PNP Health Service, iyo ang talagang mapangatamanan ang salud kan mga personahes, tangan inang aktibo ining makapagsahibo pa sa mga duties bilang mga pulis. Katakod kayo ng programa tabi Sir Pio, ngunyan na pagkaaga, 45 mga PNP personnel hali sa manlaylay na probinsya dito sa bilog na Region Bicol, iyo ang nagresibi ng mga libreng vitamina at mga bulong. Initabing mga 45 PNP personnel na Sir Pio, iyo iniso napili kan Police Regional Office 5 na igualin mga comorbidities na iyo nakatalaan nga ng magresibi kan mga naunang bita ng mga bagay. Okay. Pwede kayan Sir Pio, ipapasindanin na tulong bulan na libreng medical consultations as in monitoring digdi sa laog mismo kan Police Regional Office 5. Tanganin ng padagos na mamonitor sa indang kamugtakan kan salud. Roger. Okay, so yung tabi mo na Sir Pio, ang initial na informasyon digdi sa laog kan Campo Simeon-Ola, nagpapadagos pa ang naunang bito niya itong programa. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Mabuhay ang kumandansya mapuka pulis. Mabuhay ka mo mga pulis tabi ha. God bless you and God protect you tabi. Salamat sa serbisyong ipigataon nindo sa publiko. Tulto lang kan trabaho tabi ta kaipuhan ta iyan an salud nindo mabantayan man tabi. Salamat sa pag-ataman man sa muya sa paagi kang pasiorden. Nanungod na atamanon tama ng mga pulis. Pag lang escort ng escort dyan sa mga VIP namin na pasina pipagirili nindo kami sa kalye, kaming mga pedestrian, mga motorista, tamaagi sa mga bossing nindo. Ano ba yan? Mga privileged mammals naman sila magkuhan man sila ni natural sa nang dalagan kan na traffic. Yung escort ng escort sa Manila dahil man sila kan pigigibuhang gayod abot man sa rin sa mga probinsya escort na biyo kan sa sagid-sagidan kan mga haggard na Kus Mariosep. Saro pang report bago kita mag-wind up. Luwens, good morning, please go ahead man. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Nagapudan si OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balyacan, Legazpi City Police sa mga negosyante o mga individual man na aligadong pigtatarakot kan mga daimidbid na mga phone number dapat prepare sa sinda na magtaonin kwarta o pambakal nin armas kapalit kan sa indang katulinungan sa pagbuhay-buhay na mag-report tulo sa indang hipatura nga na matawan ininimpormal na disposisyon na makalihis kay pag-udambitan sa DCGB News ni Balya na masususog man sa na daw iyan kung interesadong makasuhan ang mga individual na daing magidibo na sige antirek sa mga siring na persona kapag i-refer din na ini sa Cybercrime Unit kang Campo General Simeon Ola masususog man sa naninda ang mga nagigiribo kay ini dugang pakanopisyal na dainanggad makipagkontakan o mag-reply kung may mga marisibinin mga siring na bagay na nag-aaragad ng kwarta o nagtatarakot sa mga siring na persona dangan mag-agad sa naning sa kurso sa indang hepatura ngani na dai maloko tang iba kan mga initabi Sir Pio bako man mga criminal group o mga New People's Army kundi mga scammer man sana matatandaan na kan mga nakaliistal daw may mga nagrereklamo na mga engineer o negosyante na pigtetext ka na nagpapamidbid na miyembro ka na criminal group o New People's Army alagad damat daw sigon sa hepe na magreklamo enot sa inda kapag nasususog kadaklan scammer man sana ini kaya ingon yan iyo ang pangapudan niya na kung may mga siring na bagay bukasan sa indang epatura na maaksyonan ang siring na bagay lalo na kung ang mga negosyo o kung sinda naka-star digdi sa syudad kan Legazpi. Tighalat ko Luwens sa porsyon kang bareta mo kung ipahayag man ni Chief na Balya na i-report man duman sa NPA
tanganing disiplina. Magkunong dagupon maganin faith of gamit sungaran nila. Kung magkaigwa siguro guidelines sinda. Kung magkaigwa ng guidelines sa INPE, i-report man sa INPE. O Facebook page. O Facebook page ka ni po. Pag-report kami ni. Di ba? I-verify kung totoo. Ay, ito pala ng mga bulati group. Matara si Chip. I-report man dito sa INPE. Tanganing masabutan ta kung disiplina mag-INPE kung makunin na yan. Sige. Pagyayari. Sige. So yan, tabi Sir Pio, mga dagdag pag-istorya, halidigdi sa Legazpi 4th District area. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwens. Sa istorya halid dyan sa Luwens. Ay, no, mga kadakol ka na mga scammer nga. Nga agad nin Armasda. Subuda sa ibang naka-receive man kamo kay na mga text nga na oni tutubo ng kwarta mo pipa open ang link tabi inda kun ako dai kun nag-open gaan mga link na yan. Fernandez May nag-text nga ni isa ko tatabunjing Kanbanwaan. see you 8:30 room 203 lama ko ano ko man pasa ko na sa nakibunjing. Good morning dyan kay Chatit na Guerrero, buda kay Chu Henry Guerrero. Kumusta ka mo tabi? Chu Henry and Chatit Guerrero dyan sa Macapa Corporation. Kumusta na kamo sa compound tabi ha? Maray na agaman sa satuyang amigo si Pading Jun Pitero, buda si Papa Jer Bailon. Ay naaga sa tabi sa Indo. Pwede na tatabunjing. Tama na yan ang remaining time natin. Okay? Tingog Kanbanwaan. Salamat po kasi dupaginan nyo. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan